David era el menor. El olvidado cuando hablaban de guerra, el primero cuando había que madrugar con las ovejas. Sus manos olían a tierra y a obediencia. Su mundo era pequeño, pero en ese pequeño mundo aprendía a escuchar lo eterno. Los días de David no tenían público. Tenían viento, silencio y horizontes. El sol quemaba las piedras y él tocaba el arpa para enfriar el alma. Cada nota era una oración, cada pausa, una respuesta. A veces preguntaba, ¿me ves aquí, Señor? ¿Sabes que existo? No oía voz alguna, pero el silencio le bastaba. Era un silencio lleno de presencia. Sus hermanos lo medían por la estatura, su padre por la utilidad, Dios por el corazón. Así forma el cielo a sus escogidos, lejos de aplausos, donde nadie aplaude lo correcto. Allí la fe se hace músculo. Una tarde, el rebaño se estremeció. Un rugido partió el aire. Un león joven, hambriento, se lanzó sobre una oveja. El cuerpo de David quiso huir, pero su espíritu se mantuvo firme. Corrió hacia la amenaza, no lejos de ella. El polvo se levantó, hubo lucha, silencio y luego paz. No celebró. Solo dijo, «Gracias, Señor, tú estabas aquí». Días después vino un oso. El miedo nunca repite el mismo disfraz. Otra vez, David corrió hacia el peligro. Descubrió que el valor no es no temer, sino obedecer mientras tiemblas. Y comprendió que las grandes victorias suelen tener como testigos solo a Dios. Entre canción y batalla, aprendió a leer el lenguaje del cielo. Una nube con forma de copa le recordaba el aceite. Una oveja que volvía después de perderse le hablaba de gracia. El corazón que se calma tras el susto le enseñaba que la vida, con Dios, siempre vuelve a su ritmo. Cuando caía la noche, David contaba ovejas y pensamientos. El silencio no lo asustaba, lo formaba. Allí aprendía que los planes divinos no llegan con truenos, sino con hábitos. Hábito de cuidar, de agradecer, de volver al mismo lugar con la misma fe. En su casa, el nombre de David apenas se pronunciaba. Si había visita, mostraban a los fuertes. Si había trabajo, llamaban al menor. Pero él no discutía con su destino. Había aprendido el arte de no competir donde Dios no lo envió a competir. Sabía que el propósito no se exige, se espera. Al amanecer, miraba el horizonte. «Señor», decía, «no sé qué estás preparando, pero no me dejes fuera por creer que soy pequeño». Esa oración, repetida muchas veces, enderezó su espalda y ensanchó su alma, porque el que espera en Dios crece aún sin moverse. El campo le enseñó a fallar sin rendirse. Perdió ovejas, se equivocó de caminos, se cansó. Pero aprendió a volver sin culpa, a corregir sin orgullo, a empezar de nuevo sin que el cansancio le robe la fe. Descubrió que la humildad no es pensar menos de uno, sino pensar más en Dios. De tanto cuidar lo ajeno, su corazón se volvió casa. Allí cabían preguntas, miedos y gratitudes. Le bastaba con saber que alguien lo escuchaba. Esa convicción lo sostuvo cuando no había nadie para animarlo. El Dios que ve en lo secreto le bastaba. A veces una brisa traía un aroma desconocido, como si el aire recordara aceite. David no sabía que un profeta caminaba hacia su casa, ni que una pregunta pronto abriría una puerta que su familia no imaginaba. Solo sabía ser fiel a lo que tenía entre manos. Algunos sueñan con coronas y pierden los pastos. David cuidó los pastos, y un día sostuvo coronas sin perseguirlas. Desde lejos, parecía un cuadro sencillo. Un joven, un arpa,
un bastón, un rebaño. Pero el cielo veía entrenamiento. Cada cuerda que vibraba era músculo. Cada paso detrás de una oveja terca era carácter. Cada gracias sin testigos era preparación. Dios pensó, cuando llegue el gigante, no hallará a un improvisado, sino a un preparado. Y así, sin que cambiasen las montañas, David creció por dentro. Crecer por dentro es cuando el alma se hace más grande que los problemas que aún no llegan. Cuando aprendes a obedecer antes de entender, a confiar antes de ver, a avanzar antes de que te aplaudan. Aquella tarde, el horizonte tenía el mismo color de siempre, pero algo pesaba distinto. No era amenaza, era promesa. David respiró, hondo. Apretó su bastón, acarició una oveja inquieta y susurró, «Aquí estoy». Nadie respondió. No hacía falta. Cuando el corazón está disponible, el cielo ya tomó nota. David era el menor. El olvidado cuando hablaban de guerra, el primero cuando había que madrugar con las ovejas. Sus manos olían a tierra y a obediencia. Su mundo era pequeño, pero en ese pequeño mundo aprendía a escuchar lo eterno. Los días de David no tenían público. Tenían viento, silencio y horizontes. El sol quemaba las piedras y él tocaba el arpa para enfriar el alma. Cada nota era una oración, cada pausa, una respuesta. A veces preguntaba, ¿me ves aquí, Señor? ¿Sabes que existo? No oía voz alguna, pero el silencio le bastaba. Era un silencio lleno de presencia. Sus hermanos lo medían por la estatura, su padre por la utilidad, Dios por el corazón. Así forma el cielo a sus escogidos, lejos de aplausos, donde nadie aplaude lo correcto. Allí la fe se hace músculo. Una tarde, el rebaño se estremeció. Un rugido partió el aire. Un león joven, hambriento, se lanzó sobre una oveja. El cuerpo de David quiso huir, pero su espíritu se mantuvo firme. Corrió hacia la amenaza, no lejos de ella. El polvo se levantó, hubo lucha, silencio y luego paz. No celebró, solo dijo, «Gracias, Señor, tú estabas aquí». Días después vino un oso. El miedo nunca repite el mismo disfraz. Otra vez, David corrió hacia el peligro. Descubrió que el valor no es no temer, sino obedecer mientras tiemblas. Y comprendió que las grandes victorias suelen tener como testigos solo a Dios. Entre canción y batalla, aprendió a leer el lenguaje del cielo. Una nube con forma de copa le recordaba el aceite. Una oveja que volvía después de perderse le hablaba de gracia. El corazón que se calma tras el susto. Le enseñaba que la vida, con Dios, siempre vuelve a su ritmo. Cuando caía la noche, David contaba ovejas y pensamientos. El silencio no lo asustaba, lo formaba. Allí aprendía que los planes divinos no llegan con truenos, sino con hábitos. Hábito de cuidar, de agradecer, de volver al mismo lugar con la misma fe. En su casa, el nombre de David apenas se pronunciaba. Si había visita, mostraban a los fuertes. Si había trabajo, llamaban al menor. Pero él no discutía con su destino. Había aprendido el arte de no competir donde Dios no lo envió a competir. Sabía que el propósito no se exige, se espera. Al amanecer, miraba el horizonte. «Señor», decía, «no sé qué estás preparando, pero no me dejes fuera por creer que soy pequeño». Esa oración, repetida muchas veces, enderezó su espalda y ensanchó su alma, porque el que espera en Dios crece aún sin moverse. El campo le enseñó a fallar sin rendirse. Perdió ovejas,
Se equivocó de caminos, se cansó, pero aprendió a volver sin culpa, a corregir sin orgullo, a empezar de nuevo sin que el cansancio le robe la fe. Descubrió que la humildad no es pensar menos de uno, sino pensar más en Dios. De tanto cuidar lo ajeno, su corazón se volvió casa. Allí cabían preguntas, miedos y gratitudes. Le bastaba con saber que alguien lo escuchaba. Esa convicción lo sostuvo cuando no había nadie para animarlo. El Dios que ve en lo secreto le bastaba. A veces una brisa traía un aroma desconocido, como si el aire recordara aceite. David no sabía que un profeta caminaba hacia su casa, ni que una pregunta pronto abriría una puerta que su familia no imaginaba. Solo sabía ser fiel a lo que tenía entre manos. Algunos sueñan con coronas y pierden los pastos. David cuidó los pastos, y un día sostuvo coronas sin perseguirlas. Desde lejos, parecía un cuadro sencillo. Un joven, un arpa, un bastón, un rebaño. Pero el cielo veía entrenamiento. Cada cuerda que vibraba era músculo. Cada paso detrás de una oveja terca era carácter. Cada gracias sin testigos era preparación. Dios pensó, cuando llegue el gigante, no hallará a un improvisado, sino a un preparado. Y así, sin que cambiasen las montañas, David creció por dentro. Crecer por dentro es cuando el alma se hace más grande que los problemas que aún no llegan. Cuando aprendes a obedecer antes de entender, a confiar antes de ver, a avanzar antes de que te aplaudan. Aquella tarde, el horizonte tenía el mismo color de siempre, pero algo pesaba distinto. No era amenaza, era promesa. David respiró, hondo. Apretó su bastón, acarició una oveja inquieta y susurró, «Aquí estoy». Nadie respondió. No hacía falta. Cuando el corazón está disponible, el cielo ya tomó nota. El sonido del arpa había cambiado. Ya no era el mismo muchacho. Las cuerdas que antes sonaban a campo y amanecer, ahora temblaban con ecos de guerra, victoria y cansancio. David ya no olía a pasto, sino a incienso, a hierro, a historia. Era rey. Pero a veces, el trono también es un campo de batalla. El palacio no tenía ovejas, pero tenía tentaciones. La soledad del poder es más peligrosa que la de los montes. Afuera los hombres peleaban. Adentro, el corazón de David libraba otra guerra. Una mirada bastó. Una tarde, un techo, un baño, una decisión equivocada. Betsabé, la belleza cruzó su vista, y el rey que había vencido gigantes cayó ante sí mismo. El pecado no entró con ruido, entró con deseo. Y cuando el deseo gobierna, la visión se nubla. David olvidó por un instante que los ojos del Señor no parpadean. Planeó, mintió, cubrió, envió a Urías a la línea de fuego. Lo mató sin espada, con estrategia. La culpa no fue inmediata, fue un silencio denso que se pegó a las paredes del alma. Dios guardó silencio también, pero su silencio nunca es indiferencia. Esperó el momento exacto y envió un hombre, Natán. No un soldado, no un juez, un profeta con una historia. Había dos hombres, uno rico y otro pobre. La parábola se deslizó como miel hasta volverse fuego. David escuchó, juzgó al supuesto culpable y dictó sentencia. Ese hombre debe morir. Y la voz de Natán lo partió en dos. Tú eres ese hombre. El rey cayó, no sobre el suelo, sino sobre la verdad. Rasgó su ropa, su orgullo, sus coronas internas. Contra ti he pecado, y solo contra ti. El arpa guardó silencio por días. Cuando volvió a sonar, no era melodía, era confesión. El Salmo 51 nació de lágrimas, no de tinta. Crea en mí, oh Dios, un corazón limpio,
y renueva un espíritu recto dentro de mí. Afuera, la guerra seguía. Adentro, Dios reconstruía. La restauración no vino con discursos, sino con procesos. El hijo que nació de su error murió. Y en esa tumba, David sepultó su soberbia. Pero de esa misma mujer, Dios levantaría una promesa, Salomón. Porque el perdón no borra la consecuencia, pero sí abre una nueva herencia. El rey envejecía. Su andar era más lento, su mirada más serena. Las manos que antes alzaban espadas, ahora temblaban sobre pergaminos. Los días de gloria quedaban atrás, pero el fuego seguía dentro. Cantaba aún, pero ahora, para enseñar. Cada canción llevaba una cicatriz entre sus notas. David sabía que no volvería al campo ni a los valles. Ahora pastoreaba corazones desde el trono. Enseñaba a sus hijos que el éxito no sostiene al hombre, solo la obediencia. Reunía a los suyos, les hablaba del Dios que levanta del polvo y sienta con príncipes, del Dios que unge pastores para reinar y reyes para volver a pastorear. Una noche, sentado en el balcón del palacio, miró el cielo de Jerusalén. El mismo cielo que había visto cuando niño. Las estrellas parecían más cercanas. «Tú me sacaste de detrás de las ovejas», murmuró. «Y aún así, sigues siendo mi pastor». Cerró los ojos y sintió que cada etapa había sido una nota del mismo salmo. El campo, el gigante, el trono, el error, el perdón. Todo una misma melodía. Los años pasaron como canciones cortas. Salomón creció, la ciudad floreció, la promesa continuó. David, cansado pero en paz, ordenó escribir sus últimas palabras. No instrucciones militares, sino poesía. El Espíritu del Señor ha hablado por mí, y su palabra ha estado en mi lengua. El que gobierna a los hombres con justicia, gobierna en el temor de Dios. No dejó una lista de conquistas, sino una herencia de fe. Cuando su respiración se hizo lenta, pidió su arpa. Nadie entendió. Costa la colocaron en sus manos, y sus dedos viejos temblaron sobre las cuerdas. No tocó melodías nuevas, tocó las antiguas. Cada nota traía de vuelta al niño del campo, al joven frente al león, al siervo ante Saúl, al hombre quebrado frente a Dios. Sonrió. El Señor es mi pastor, nada me faltará. Y el sonido se apagó. No con tristeza, sino con cierre perfecto. El reino guardó silencio, el cielo no. Porque el corazón de un hombre conforme a Dios no muere. Se transforma en eco. Su nombre quedó escrito más allá del mármol. Cada generación repetiría su historia para recordar que la gracia siempre escribe una segunda parte, que los caídos pueden volver a cantar, que los débiles pueden volver a creer, que los que lloran hoy pueden volver a danzar mañana. Y así como David tuvo su arpa, tú tienes tu voz, tu historia, tus heridas, tus batallas. No necesitas un trono, solo un campo donde ser fiel. No necesitas un profeta que te busque. Dios ya está en camino. Si te caíste, levántate. Si erraste, confiesa. Si perdiste el ritmo, vuelve a tocar. Porque el Dios de David no cambió, solo cambió el escenario. Él sigue mirando corazones más que coronas. Sigue levantando pequeños para cosas grandes. Sigue llamando a los que nadie nombra. Y sigue escribiendo música con las vidas rotas. La historia no terminó con David. Continúa cada minuto. Ves que alguien decide volver al campo y decir, «Aquí estoy, Señor». Y cuando la última cuerda del alma suene, cuando el eco del tiempo se apague, que puedas decir como él, «No fui perfecto, pero fui tuyo. Caí, pero volví. Perdí,
pero no me rendí. Y aún en mi silencio, seguiste siendo mi canción. Porque al final, lo que define un corazón conforme a Dios no es la ausencia de errores, sino la presencia constante de su voz. Y mientras haya una voz que diga, aquí estoy, el cielo seguirá componiendo.